Janlah mambuek bantuak nan ka lamak di awak. Katuju di urang lain andaknyo. Kalau lah lamak di awak, katuju di urang lain. Lamak malapehan kecek, jan tasingguang urang. Lebih banyaknyo terjadi antaro, kalau awak contoh adaik awak misalkan dahulu, antaro perkawinan telah bapisah nagari, balain nagari. Tu ado kato buek sinan. Ya. Kalau pai maminang kamari angku maanta tando bantuak ko, bantuak ko dih. Jadi, tapi kalau kunjuang balasan bisuak atau setidak-tidaknyo manampuah anak daro bisuak, bawo lo bantuak ko dih. Kato buek. Cupaknyo cupak buatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak saluak di mano pun barado, alhamdulillah, basobok kito baliak di acara Basurah. Nan salamo ko mungkin lah ambo cubo lo baraja-raja ko, Mak, ah. Ya. Ambiak tugeh namo e, sabananyo kan dak patuik lah doh. Jadi dek lah acok bana lo ambiak tugeh, tantu kadang takuik talonsong lo biko mangko bacari mamak liak. Ya. Ha, tujuan tantu iyo, baraja ka nan sudah lo. Baraja ka nan manang, satu, nan kaduo, manuntuik ka nan sudah, itu tibonyo, Mak, ah. Kini lah tibo lo jangko liak, Mak. Ya. Ka batanyo barapo pituah. Ka batanyo barapo pituah ka Mak, supayo pituah ko bisa disampaikan ka nan mudo-mudo mungkin, atau urang nan mandanga andaknyo. Pituah ko pituah biaso didanga, tapi paralu dijalehan, supayo kami jan salah kalimaik gitu. Nan lah berlaku secara umum. Ah, iyo. Kito mulai salah, Mak. Jadi. Nah, nan partamo, Mak. Kato partamo, kato ditapati. Kato kaduo, kato bacari. Ah, pituah ko, Mak. Ah, nyo baitu tu. Awak naiakan ka ateh saketek. Nan adaik laku nan pusako kato. Adaik laku? Pusako kato. Ya. Nah. Kalau nan adaik laku ko nan ma ko? Duo bantuaknyo. Laku dalam bahaso awak, bahaso Minang tu laku dalam bantuak galeh, barang jualan. Ya. Laku dalam bantuak fi'ili, parangai. Ya. Mako basoboklah kato dahulu, kato batapati tadi, kato kudian, kato bacari. Nan laku ko, nan tabagi duo tadi, kalau bantuak galeh, sipaiknyo tabali tajua. Kalau sipaiknyo tabali tajua, barati lamak di awak katuju di urang. Ado sabab. Iya, jan nan ka lamak di awak surang. Kalua awak dari pituah. Ya. Ha, jadi lamak di awak katuju di urang. Apo mukasuiknyo? Fisiknyo baa nan lamak di awak katuju di urang? Kutiko urang katering mambuek randang 1.500 saik, nyo nan nyo bayangan kutiko mangacau sanduak tu bara untuangnyo. Ya. Makonyo kadang-kadang sambanyo lamak, kadang-kadang indak. Walaupun hanyo jo nan buek. Ya. Tapi kutiko nyo mangacau samba tu, bajejeh saleronyo, taraso lamak dinyo, baru mangacaunyo baru, nyo pasti lamak di urang. Dek karano lah lamak dinyo. Pasti katuju di urang lain. Ha, jadi, dalam bantuak parangai fi'ili tadi, janlah mambuek bantuak nan ka lamak di awak. Katuju di urang lain andaknyo. Kalau lah lamak di awak, katuju di urang lain. Lamak malapehan kecek, jan tasingguang urang. Ya. Tantu ndak katuju di urang lain kalau tasingguang urang. Mancari karuah jadi. Ah, itulah basobok nan kato pusako tadi. Adaik lah nan pusako kato. Apo pun nan kito tarimo secara fisik, baiak pusako randah itu kato. Kadai lah awak bali mayuang. Iyo, Yah. 15 ari lai sobok jo, Yah. Kama kini ko, ndak ado kama doh. Nah, tu pailah. Ako nan ayah kecek patang. Nan di balakang ko, Ko batehnyo nan di muko, ko nan sarasuak kadai si anu mambali, salah kida awak nan di tangah. Baru rupo jo tampannyo dicaliak sasudah pusako nan kato lah awak pusakoi dari ayah. Nan kato lah awak pusakoi dari mamak, sawah di anu awak punyo mayuang. Tujuah piriangnyo tu. Moleh rilis awak kama kini, ndak kama doh. Alah tu pailah. Ako nan ku kecek nah, nan tujuah piriang ko. Ko duo ketek di bawah, ko ciek malompek banda ko. Antah baa urang gaek awak sari ndak tahu awak doh. Alah malompek banda, asalnyo ciek. Ha. Dari nan pusako kato ko, kalau dilarian ka tauhid, pusako kato, kato pusako. Ya. Nan kato pusako, nan dianggap kato pusako ko adalah seluruh kata-kata dari Al-Quran. Iyo bapusako, istilahnyo ndak bisa dibantah lai doh. Makonyo cupaknyo cupak usali, ndak cupak buatan tu doh. Ya. Cupaknyo cupak usali tu. Ya. Ah, itu nan kato pusako namonyo. Ah, sajo nan dikecek. Ah, contohnyo nan kato pusako ko. Ah, kok mandi di baruah-baruah lah ko nak. Tu kato pusako. Baa mangko di baruah-baruah mandi? Jan bakucikak jo di tapian di sumua, urang ka mandi lo. Kana lo urang nan di baruah awak. Jadi ko lah awak pusakoi tu. Ha, ha. Adaik laku pusako kato. Kato pusako. Kato buek, kato dahulu, kato kudian. Ya. Ha. Nan kato buek ko baa? Apo pun nan ka kito buek, lebih banyaknyo terjadi antaro, kalau awak contoh adaik awak misalkan dahulu, antaro perkawinan telah bapisah nagari, balain nagari. Tu ado kato buek sinan. Ya. Kalau pai maminang kamari, angku maanta tando, bantuak ko, bantuak ko dih. Jadi, tapi kalau kunjuang balasan bisuak atau setidak-tidaknyo manampuah anak daro bisuak, bawo lo bantuak ko dih. Kato buek. Cupaknyo cupak buatan. Bisa berubah. Yo, bisa so berubah. Di nagari anu mungkin lain lo perjanjiannyo. Di nagari Poland lain lo perjanjiannyo. Ya, betul. Ciek itu tampeknyo nan ado kato sapakaik dalam adaik. Salo adaik. Ya, kalau dikaitkan jo adaik, ciek itu nan adonyo. Kecek urang nan adaik tu kan kata mufakat. Ya. Ndak sadonyo tu. Nan kato pusako ndak mufakat tu. Oh, tu pusako ndak baduo ko dah. Dah. Tapi kato nan tadi tu? Ah, kato mufakat ko. Cupak buatan, nan cupak buatan ko katonyo kato mufakat. Dan iko dek sabab salah satunyo adaik ko salingka nagari. Bisa dijatuahan ka adaik salingka nagari, tapi nan paliang rancak ndak itu mambaconyo dah. Nah, apo tu, Mak? Kebiasaan alah kami pakai turun-temurun, iko nan kami sabuik adaik salingka nagari. Kalau ado adaik salingka nagari bana, kawan amak mamisalkan nan paliang tapek tu Mantawai. Baa mangko paliang tapek, ndak adonyo berinteraksi jo urang lain, biduak ndak ado nan gadang, sagalo ndak ado nan gadang. Ya, ya, ya. Terjadi isulah adaik sinan. Di awak ndak, awak di Minang ko pasti barangkuik. Ado nan dari anu, ado nan dari anu, ado nan dari anu, tamasuak Rantau Duo Baleh Koto tu, kan ndak samato urangnyo tu doh. Jadi, nyo mambawo saketek surang. Sabinjik surang digabuangan di situ. Ah, digabuangan. Ah, ikolah nan terjadi, awak sabuik jo adaik salingka nagari. Berarti, Mak, kato pertamo kato ditapati ko adolah kato yang sabananyo kato asa ko? Kato asa, kato Al-Quran. Harus awak tapati. Pernah Amak bacarito dulu, nak? Ha, apo tu, Mak? Amak pai jo urang gaek, jo ayah-ayah, ya, pulang dari ladang. Tagayuang sabik. Ah, iyo, iyo, lai takana. Alah mari, nyo pakuakan ka batang pinang. Baa kok kian bapakuak angek, baa kok ndak bawa pulang? Onde nak, nyo tapuak dado. Onde nak. Nan iko ndak punyo awak doh. Nan arato awak nan ka dibawa pulang. Ah, tu kato pusakonyo. Oh. Nan kato sabananyo, nan kato Al-Quran kan itu. Nan rasaki awak ka dibawa pulang, jan rasaki urang dibawa lo. Ndak bantuak kawan sabagian, nyo banam pangkua dalam sawah di urang ajo tolong nyapuik. Tolong ajo. Tolong nyapuik tangah malam. Bakecek, Mak, nyo bali pupuak, nyo tolong manjapuik an. Nyo tolong ajo. Nyo pakaian, nyo tolong mamakaian. Iyo. Barati, Kato partamo ko adalah kato pusako atau kato yang asa ko. Asal. Iko ko ditapati ko. Ya. Oh, napa itu? Kalau kato kaduo, kato bacari. Lah, kato bacari lah itu. Ya. Kesepakatan lah. Kesepakatan nan di bawahnyo sadonyo sasudah kato asal tadi, kato nan partamo tadi, sadonyo ka bawahnyo kato bacari sadonyo lah itu. A sajo nan ka terjadi dalam nagari ko cari lah. Ah, mangkonyo di dalam adaik sering disabuik adaik nan sabana adaik. Ah, tu nan kato pusako. Nan pusako kato, nan kato pusako tu adaik nan sabana adaik. Nan kaduo tu adaik nan taradaik. Sampai ka adat istiadat ujuang, eh? Lain, ko kato bacari lai ko. Ah, iyo, iko lah kato bacari lai ko. Tapi kalau adaik taradaik ndak. Ikolah nan disabuik alam takambang. Sunnatullah. Sunnatullah. Nan manjadi induak palsafah bagi kito urang Minang, manjadi alam takambang jadi guru. Kalau naiak ka ateh, alam takambang jadi guru ko dimulai sajak dari anak Nabi Adam. Ya, ya, betul. Ah, tu, kalau awak mulai dari ateh. Katiko awak mulai di bawah, satidak-tidaknyo awak mulai dari Rasulullah. Ketika sasudahnyo dioperasi, nyo di lereng Gua Hira, kadinginan, turun ayat, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Alun dapek makna wakatu itu lai. Alun, alun. Setelah Al-Quran disusun oleh Utsman bin Affan, baru tafsir dibuek, ruponyo Iqra tadi baulang makna baliak alam takambang jadi guru tu. Jauah pamakaiannyo lai. Iyo, ruponyo. Iyo. Ado juo nan bapandapek di siko tantang iko agak duo mak pandapeknyo. Ado juo nan pandapek iko batua atau salah, tantu kito caliak. Keceknyo, bahwa kato partamo kato ditapati, kato kaduo kato yang babuek, kaitu tibonyo, atau kato bacari, kaitu, adolah kato yang kamudian, mode awak kini ko, talonsong mangecek partamo, atu tu. Kalau yang kaduonyo mangecek lai, berarti itulah kato yang seakan-akan disusun bahasonyo supayo bersifat negatif, yo, kalimatnyo, nyo menggunakan nyo gitu. Nah. Kato partamo, kato ditapati tu, kalau iko dilarian ka tangah masyarakat, ya. Parjanjian kito jo urang ko, kito tapati sajo lai, ndak barubah-rubah lai ko. Ayo ka situ, Pak, iyo. Iya. Aha. Kalau parjanjian kito jo urang, kesepakatan kito tu, ko kato tapati sajo lai ko. Ya. Ha. Kalau dilarian ka diri, lah mangecek diri awak ko ka baranti di Aia Mancua, awak ka pai pulang kampuang dari Padang ka Padang Panjang. Ndak baranti doh. Mestinyo baliak ka bawah, baliak, sabab ko kato tapati. Iyo, iyo, iyo. Jadi mandutoi diri. Jadi maknanyo kan lah pernah juo awak baco dulu agak tiang, Mak. Ado nan tasurek, Iyo, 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 iyo. nampak nan tasirek, Iyo. tabayang nan tasuruak, Iyo. adapek nan tasimbunyi, mah, tu nan tasimbunyinnyo tu. Jadi, mandutoi diri tu ndak buliah, dek ndak awak tapati kato partamo tadi. Kato partamo tu, kecek batin ko. Awak ka turun janjang. Dalam langkah nan tigo, manangiang talingo suok, mambaleh talingo kida. Lah nyo lampang talingo ko, jan pai lu, cek. Atu awak turun jo, tibo di bawah ko, di jalan oto takacalakaan gitu. Kalau urang manyabuik palangkahan ko ilimu, ya. Ah, nyo urang palangkahan. Padahal indak. Batanyo ka diri. Batanyo ka diri. Berarti, kalau dibaok ka sosial, iko bisa jo kan, Mak, pituah ko, tapi bisa jadi sifat positif, sifat negatif tadi. Misalnyo awak lah bajanji jo seseorang. Ya. Lah sapakaik awak. Ya. Kan kecek Mak tadi tapati lai. Ya. Tapi biko dek karano bisiak jo asak dari tapi ke, dari sabalah, bageser carito ko. Ya. Bageser kecek sabagian urang mamahami kalimat iko ko adolah itu, bahwa kato partamo ko itu sajo pakai. Jan kaso kaduo lo lai, karano nan kaduo ko lah masuak angin, kaitu caro urang. Ah, itu bisa. Bisa ka situ tu, Mak? Bisa diartikan jo itu, kalau untuak nan ka kito pakai tiok hari. Iyo, ka sosial ko, eh. Iyo, itu kan batambah pituah ciek tu. Ah, tu, Mak. Aja titian biaso lapuak mah, janji biaso mungkie. Itu sabalun iko berarti itu kan? Iyo. Jadi, agak-agak awak nama nan ka tajilapak kaitu tibonyo. Iyo. Jadi, bisa disimpulkan bahwa iko ko seperti biaso ya, Mak? Iya. Indak ado ujuangnyo doh. Iko kan awal di awak baru ko. Iya. Jadi, bahwa kato pertamo, kato seperti Mak kecek tadi, kato pertama ditapati ko adolah iko tu pusako ko. Iya. Ijan lari dari nan asa. Ya, ko makna nan tasuruak ko. Ya. Kalau dibawaan ka sasudah tu, mangko di lua nan asa, itu dibuek lai. Dibuek lai. Ah, tu makna nan kaduo. Kalau di sosial, kalau ado lo tadi bakecek mak, segalo sesuatu tanyo ka diri, jan sampai kemudian alah ado garak di ati, baduto jo diri ko. Ah, tu nan di ateh sakali. Ya. Ah, tu. Kalau ka sosial, kito bisa mamahami, kalau kito bajanji, yo tapati nan ado, usah danga lo kalimaik kaduo yang kemungkinan, kecek mak di, Ya, titian biaso lapuak, janji biaso mungkie. Sarato mantapati tu, kalau toh akan batal janji jolong tadi, tapak-i baliak jo janji lah. Ndak mungkin ambo bisuak datang dek angku. Ambo paralu takah iko, takah iko ah. Tapi nan alasan ko nan tapek, jan nan baduto lo. Indak jadi kato pusakonyo. Iyo, iyo. Ndak alasan babuek-buek doh. Iyo leh. Iko nyo takalok. Iyo. Atau, yo, bamacam lah kajadian abad itu, anu tu. Iyo. Jadi itulah kesimpulan pertama. Mudah-mudahan tu bisa dipahami lah. Yang mamak di pintu utang, kamanakan di pintu bayia, atau sebaliknya, kamanakan di pintu utang, mamak di pintu bayia. Ah, makasuik juo.